O donau radio a deithiodd trwy foroedd a'r awyr, I gamrau a dynodd luniau'r ser i'w dangos I ni ar y ddeiar. Mae arloeswyr creadigol Cymru wedi ysgogi newid a goleuo ein byd. Ym Prifddinas-ranbarth Caerdydd, sy'n gartref I un o glysterau'r cyfryngau mwyaf ym Mhrydain. Mae grym dychymyg yn gosod y sylfaen ar gyfer dyfeisio a thrawsnewid. Mwy mentrus, gwyrddach, tegach. Creu ymdeimlad unigryw o le. Cynefin, lle mae uchelgeisiau'n ddi-derfyn a lle mae gorwelion yn canu. Troi Caerdydd yn ganolfan fyd-eang ar gyfer arloesi ym maes y cyfryngau. Sicrhau twf economaidd theg mwyn I ni allu mynd ymhellach gyda'n gilydd. Rydym yma I ddathlu arloeswyr a harneisio pwer cydweithio I liwio dyfodol y cyfryngau yng Nghymru gyfan. Ni yw Media Cymru.